Je salue les saints dans le glorieux nom de Jésus, notre puissant vainqueur. Ndi ngela bansantu moyi mu dina dia butumbi dia mukalenge wetu Yesu Kristo. Soyez tous bénis de l'Éternel. Ikalayi bonso babeneshibwe kudi wa tshiendelela. J'avais promis qu'on vous accorde, qu'on vous dessine correctement le schéma. Mvua munuambila bua ne nibakala bua kunufundila koku tshifundu etshi bimpe menemene. Et cela est fait Nyeu ba tshifundu. Pour les nations. Bua bukua bisamba. Vous avez le premier âge, le deuxième, troisième, quatrième, cinquième, sixième, septième âge. Bua bukua bisamba tudi ne lukongo lua kumpala luibidi luisatu luinayi luitanu luisambombo lua muanda muteketa. Les sept âges, leur plan du salut est contenu dans quatre sceaux. Bikondu bionso muanda muteketa bia mukaji muselebi mbibumba nungu mu bitampi binayi. Le premier sceau ne concernait que le premier âge de l'Église, car c'était là la fondation de la doctrine chrétienne. Amen. Tshitampi tshia kumpala ntshiangata lukongo lujima lua kumpala bualu bua ne ki lukongo luina luakatekabu bishimakinu bia buena nkristo. Là, l'ennemi avait envoyé sa puissance avec apparence innocente. Nanku mune mu tshitampi etshi muena lukuna wakatuma nunku tshimfuanyi tshivua tshikala tshileja kuisu bu tshintu tshimpa. Étant monté sur le cheval, mais sans arc. Kadi tshimfuanyi tshiakabanda tshi ha kabalu katshivua ne ntafu nansha. Il venait attaquer la parole à sa fondation, la doctrine. Ye muine muluishi eu uvua wiya nunku bua kuluisha diyi dia Nzambi ha tshivudi ku miji. Mais Dieu avait envoyé contrecarrer cette puissance de l'ennemi par la puissance représentée par le lion. Nanku Nzambi wakatuma nunku bukola bwanga bua ne bukakandamena buine bukola buvua buluisha ekelezia ebu bukola abu buvua buikala ne muenekelu wa ntambua. Ainsi la doctrine a résisté. Au kayi ki diyisha dia ntaku kutua dimakasa hanshi. L'ennemi a changé de forme. Ki muluishi kuangata luidi lukuabu. Toujours sur le cheval, cette fois-là avec l'arc et l'épée. Muluishi mubanda ha kabalu kakuabu muikala ne ntafu wenda muikala kabidi ne muela wa mvita. Il était décidé d'ôter la paix sur la terre. Ahu muluishi uvua muanda mahangadika ne bua ye musangu ndi ngumusha ditala dionso di ha buloba. Oui, vraiment, il y a eu ce qu'on appelle inquisition. Bulelela bana betu kuvua tshikisu tshikola tshiakakengesha bena nkristo. Dans le deuxième, troisième et quatrième âge de l'Église. Mu lukongo luibidi luisatu ne luinayi. Qu'on appelle Smyrne, Pergame et Thyatire. Lukongo lua Smyrne lua Pergame ne lua Thyatire. Et Dieu avait envoyé un esprit de résistance à cette attaque farouche. Ne Nzambi wakatuma nyuma uvua ukandamena buluishi buonso bua buena lukunelo. Il était représenté par l'image de veau. Nanku muine lukongo elu kuvua muntu uvua muluimanyina uvua ne muenekelu wa nyama wa ngomba. Même si on tuait son collègue, mais l'Église avançait. Nansha muvua bashebeya bena nkristo bakuabu ekelezia kavua mua kubutuka to Quelle uvua que yeye kumpala. soit l'inquisition, l'Église avançait, gardant toujours la doctrine fondée déjà depuis l'âge de fer. Nansha muakabakengeshabu nansha muakahitabu mu kasuba ekelezia uvua ne utunguluka ulama ne bishimikidi biakabangabu nabi mu Efeso. Vous pouvez lire Hébreux chapitre 11. Udi mua kubala bine mu Ebelu chapitre wa 11. Et l'ennemi a changé de forme, toujours le même ennemi. Anu muluishi umwe umwe awu kukuli muneyi ngikadilu mukuabu muenekelu mukuabu. Comme l'Église résiste avec la doctrine. Anu muvua ekelezia ye mutu makasa hanshi ni Il est venu diyisha dia ntaku. avec la balance. Wakalua pindie ni tshihiminu. Il a profité de la famine. Wakabuelela mu mpunga muvua tshiyole tshikuata bena Pour Kristo. que les chrétiens puissent brader leur droit d'aînesse. Wakenzesha bena Kristo bua ne bikala bua kuhia kuikala kuhana buala buta buabu. C'était pendant le cinquième et le sixième âge, Sardes et Philadelphie. Muvua mu lukongo luitanu luisambombo Sardes ni Philadelphia. Dieu a suscité l'esprit de la sagesse représenté par l'homme. Ki Nzambi kujula inungu eu nyuma wa lungenyi ne meji uvua muimanyina kudi muntu. C'est ainsi que Luther, Wesley et les autres. ont résisté à cette attaque farouche. Mu tshikondo emu muvu Luther, Wesley ne bakuabu bambi kuimana bunungu eu bua kulwangana ne muluishi eu. Ce sont des réformateurs. Bavu bantu bavu balujulula tshianana. Ils ont encouragé le peuple. Bakakandika bakakangamisha tshisamba. Ne faites pas tomber la doctrine originale. Kanuikale mua kumatisha ditabuja dienu dia L'homme kubuja ne nashi. Vivra pas de pain seulement, mais de toute parole qui sort de la bouche de Dieu. Babambila bwani muntu kena ni moyi anu bua tshiakudia to udi ni moyi bua di dionso didiloka mukanda wa Nzambi. Finalement, la doctrine est arrivée dans l'âge de Laodicée dans lequel nous sommes vivants. Kumana kumana ditabuja diakafika anu mu lukongo lutudi lelu lua Laodikiya elu. Alors Satan, voyant que c'est déjà la fin pour les nations, Satana mumana kumona ni kindekelu bua bukua bisamba il a réuni toute sa force qu'il a utilisée depuis Éphèse jusqu'à Laodicée. Wakakonga makola wenda wonso afu mukwata nawo mudimu kutwajila ku Efeso toni ku Laodikiya. Et les couleurs étaient mélangées. Ahu kayi mwendekelu ukavua Dieu tshikonda. Ayant vu que cet homme est déterminé à éliminer l'Église, Nzambi mumona bwani muntu ewu mwakate mahanga dikabushuwa bwanikala bwa kuputula bene Kristo. Il a envoyé à Laodicée l'esprit de l'aigle. Wakatumina bene Laodikiya nyuma wa chiminyi. Le plus grand oiseau qui vole plus que tous les autres oiseaux dans le monde. Nyunyi munena uri utumbuka mulu uri ubuka mwita nyunyi yonso. Et quand il vole, plus il va plus loin, Nanga nanga di utamba kutumbuka mulu awo plus il voit tout ce qui est caché en bas. Awu kayi uri ushandula kantu konsu kasokoka. Comme couvert et dirigé par l'Esprit qui nous conduit non seulement à discerner le péché, mais aussi l'ombre du péché. Amen mutuli pamwikidi mwanuku kuli nyuma wa chiminyi uri ushandula mpekatu uri ushandula to nikatoba konsu ka mpekatu. C'est l'âge de l'appel. Nji chikondu chadibikila. Sortez des dénominations, Nokayi mumang'umba. Sortez des coutumes, Umukayi mutubukulu. Sortez des traditions, Umukayi mutubukulu. Sortez de Twakwe. La civilisation. Umukayi mushilu mukilu. Amen. Amen. C'est l'âge de la restauration. Elu ndukongu lwa jaluzulula. Le prophète de cet âge nous a retournés à la fondation apostolique. Amen muprofeta wa lukongu lwetu elu mutwaluzila nunku kudi jiyisha dya ntaku dya mu dya bapostolo dya mu Efese. Si nous avons cru au message de la restauration, Mutubitabusha mukeshi wa dibikila nous devons être nous-mêmes restaurés. Tudi ni kwikala tetu bina baluzulula. Cet âge Lukongu elu qui a commencé depuis 1906 lubanga nunku kuchili muchangama chitema ni se sambomu terminera avec l'enlèvement de l'épouse. Nindwikala mwakushika nunku anu hakala mukashi musele mwambwibwa. Et le cinquième sceau, sixième et septième sceau, Chitampi chitano chisambomu ni cha mwanda muteketa c'est dans ces trois sceaux que contient le plan du salut pour Israël. Mu bitampu ya bisatu kimuvu chifundu cha luhandu lwa Israeli. Dans le cinquième sceau, Mu chitampi chitano vous pouvez le lire, Nous ça a été ouvert à William Branham. Bakachibulwile nunku kudi Branham. Les âmes juives sont sous l'autel. Misuke iyi ya bene Isalela ili hachoshelu. Et dans le sixième sceau, Mu chitampi chisambombu il y aura la tribulation ou le jugement. Nikwikala likenga lya ngolu wa kabanda. Il y aura six trompettes de malheur qui vont sonner. Ahu nibikala mwakwela mpandalala isambombu ya jakabili kwata bantu. Il y aura six grands fléaux qui vont tomber sur la terre. Nikwikala manyoka manuna asambombu ikala mwakwata bantu. Là, l'église n'est plus sur la terre. Ahu wakati manyoka amata muchalu ekeleze kina kabisa buloba to. Et la septième trompette, Nanku mpandalala wa mwanda muteketa c'est la trompette qui introduit dans les milléniums. Ahu kirubweza bantu mubukalenga bwa binunu chinunu. Amen. Amen. Mettons-nous debout pour Tuimana honorer la ikulu. Lecture de la parole. Wate tukuneme kubala kwa ajili ya Nzambi. Proverbe chapitre 25. Sumuinu chapter 25. Nous voulons achever totalement sur la foi de l'enlèvement. Tutujinga kujikija nungu eu haditabuja dia diambuibua. Verset 2. Mvensa muibidi. La gloire de Dieu, c'est de cacher les choses. Butumbi bua watshiendelela mbua usokoka kuoku malu makuabu. À titre d'exemple, Bu tshilejilu, il a ouvert tous ces sept sceaux. Nye mubulula bitampi bionso mwanda mutekete. Mais il a caché le septième. Kadi si nye musokoka chitampi cha mwanda mutekete. Vous n'allez pas le frapper. We kwa kumututa ni La bwana. gloire de Dieu, c'est de cacher les choses. Butumbi bua watshiendelela mbua kusokoka kuoku minga mianda. Le premier exemple, c'est celui-ci. Tshilejilu tshia kumpala ntshotshetshi. Lisez dans les sept sceaux. Bale mu bitampi mwanda mutekete. Frère Branham dit, Mwana Branham il les a tous ouverts. Wakakangula bionso Mais mwanda mutekete. quant au septième, il a omis. Kadi hachitampi cha mwanda muteketa wakachihomoyi. Est-ce qu'il a omis ou il a caché? Muchihomoyi muchisokoka si musokoka. Il ne connaît pas, William Branham ne connaît pas ce qui est dans le septième sceau. Mwana Branham ki mumanyi chili muchitampi cha mwanda muteketa. La gloire de Dieu Butumbi bwa wetu Nzambi est de cacher les choses. cha kusokoka kuminga mianda. Deutéronome 29, 29. Dutelele 23 verso 23. Les choses cachées sont à l'Éternel notre Dieu. Mianda yonso misoko kenya wachendelela Nzambi wetu. Les choses révélées sont à nous et à nos enfants. Kadidi mibulu na nyetu tetu ni ya bana betu. À perpétuité. Nungu kashili chendelela. Afin que nous mettions en pratique toutes les paroles de cette loi. Bwani tukala mwakuteka muchezelu meyi wonso amu mukandeu. Tout ce qui est révélé du premier, deuxième, troisième, quatrième, cinquième, sixième sceau, c'est à nous. Nous connaissons ça. Chili chibulu na Et muchitampi nous cha ku. pouvons transmettre à nos enfants. Amen. Mais au septième sceau, Amen. là, le Seigneur a imposé sa gloire. Amen. Il l'a caché. Amen. Chitibulu na muchitampi cha kumpala chibili chisatu china chitano chisambombu abi myetu bitubulwila bwani tubyambile ni bana betu bwa chitangile chitampi cha mwanda muteketa wachendelela mubilama. Que Dieu ajoute la bénédiction à la lecture de sa Nzambi abenesha mabenesha hadi bala ya jijenda. Prions ensemble le Seigneur. Tulomba ibonso mukalenga. Éternel Dieu Tout-Puissant, encore une fois, nous te disons merci du fond du cœur. Nous avons lu comme n'importe qui peut le faire, mais nous avons besoin de ta présence pour l'interprétation. Selon qu'il est écrit, au dernier jour, tous seront enseignés de Dieu. Viens nous aider, viens nous secourir, Maître des temps et des circonstances. Bénis les saints qui ont défié la chaleur du jour pour venir écouter ta parole, selon qu'il est écrit, bienheureux les pieds qui marchent pour la bonne nouvelle. Sois notre Dieu du début à la fin, prends la prééminence du culte, place sur ma langue toute la vérité présente, imbibée d'amour et de grâce. Ô Dieu, accompagne l'exposé de la puissance de la résurrection divine pour sauver, pour positionner, pour redresser, pour ta gloire. Nous te le demandons au nom glorieux de Jésus, notre puissant vainqueur. Amen. Amen. Veuillez vous asseoir. Angishani sombela ihanshi bana betu. Hier, nous avons dit Makelele tuvubamba nungu. Que les sept tonnerres Bwani mikungulu mwanda muteketa. Et la descente de l'ange puissant Ni jihweka lya mwanjelo wa makanda. Ne viennent qu'après le message du septième ange de l'Église. Nibikala mwakwenzeka nungu anu hanyima ha mwanjelo a mukenji wa mwanjelo wa mwanda muteketa wa ekelezia. Et nous avons lu William Branham dire Nituvubala mwana Branham wa manungu. Que les nations, leur plan du salut est contenu dans quatre sceaux. Bwani luhandu lwa bukwa bisamba lwa buluhandu ndukumbanangana mu bitampi binayi. Et que les trois autres sont réservés à Israël. Nibikwa bitampi bisatu ebi mbishala byobi wa Israeli. Et nous avions introduit sur la foi de l'enlèvement. Nitetu kubwesha kwa kumwabawu bwa ditabusha lya lyambwibwa. Bien-aimés, Bana betu bananyiwa. La première citation que nous avions lue, Jamba lya kumpala livubalala muhamba dituvubabala mwabewu. C'est dans le premier sceau, Muchitampi cha kumpala. Paragraphe 75, Ngonga byanda wa 45. Paragraphe 167. Kuma lukama 64. Frère Branham dit, Mwana Branham wa manu. Nous reprenons cela. Tudi tuanji kubalulula kabidi. Nous parlons de la foi de l'enlèvement. Tudi tuakula bua ditabuja dia diambuibua. Et puis, c'est-à-dire il y a eu un événement avant. Mbuena kuamba ne kukavu muanda mukuabu kavu muhita. L'événement Ni avant, hashisha. C'est d'abord le message du temps de la fin. Diambedi mukenji wa lukongo lua ku ndekelu. Et puis il va y avoir cet tonnerre mystérieux. Hashisha ni kuikala mua kulua bualu bua mikungulu muanda mutekete eyi idi mibuta. Qui ne sont même pas écrits du tout. Yo mikungulu eyi ki bina nansha bayifunde. C'est vrai. Mbulelela. Et je crois que Ni ndi ngitabuja ne. Par ces sept tonnerres, Kuitila ku mikungulu eyi muanda ils muteketa. Seront révélés dans les derniers jours. Ni ikala bua kubuludibua no matuku a ku nshikidilu. Afin de rassembler l'épouse pour la foi de Mu l'enlèvement. mushindu wa ne mua kubumba nunku mukaji musela muabu muena bumueca ditabuja dia diambuibua. En effet, Bua nanku awu. Avec ce que nous avons en ce moment, Bua bitudi natshi mpindieu nous ditabuja. ne serions pas capables d'y arriver. Bua ditabuja tudi nadi mpindieu katuena bakumbana bua kufika koku nansha. Il y a quelque chose. Kudi anu tshintu kampanda. Nous devons aller plus loin. Mbimpe tuanji tuyaye anu kumpala. Il faut que la foi que nous avons puisse augmenter. Bikengela ditabuja tudi nadi dianji kuvulaku. C'est tout juste. Mbulelela. Nous avons assez de foi pour la guérison divine. Ditabuja tudi nadi edi dituambuluisha ne bua luondopu lua Nous mu nyuma. devons avoir assez de foi pour être changés en un instant. Bikengela kabidi tuyata kabidi ditabuja didi mua kutuambuluisha bua ne tukudimuke mu kawadi ka disu. Ce sont des éléments qu'il faut retenir. Ahu mianda ya tshikuma ya nenu kuanji kukuata. Rassembler l'épouse Kusangisha mukaji musela. Et être changé en un instant Ne kukudimuka mu kawadi ka disu. Pour être enlevé. Bua kuambuibua. Après avoir lu cela, Tuetu bamale kubala muina muaba eu. Immédiatement je vous ai lu Hashishe meme kunuambila nunku. William Branham dit Muanetu Branham udi wamba nunku. Dans Debout dans la brèche, Wamba ne mu mutubu eu udi mu. Excusez-moi, compte à rebours, Bua kubalula kua mianda ikadi mihita. 9 février 64. Mu matuku abidi a ngondu muibidi mu tshidimu tshia 9 février matuku tshitema ngondu muibidi 64, mu tshidimu tshia 34. Paragraphe 175. Ngongelo wa miaku wa 195. L'Église s'élève simplement par la puissance du Saint-Esprit. Ekelezia nyiye ujuka tshianana anu ku bukole bua nyuma muimpa. Il faut qu'on augmente ce que nous qu'on a. Bikengela ne ditabuja ditudi nadi banji Mais kumpala la dikuabu. Chose s'élève simplement par la puissance du Saint-Esprit. Kadi bidi bienzekibua bidi bienzekibua anu ku bukole bua nyuma muimpa. C'est par le Saint-Esprit que nous sommes justifiés. Tudi babingishibua anu ku nyuma muimpa. Vous les prédicateurs savez cela, n'est-ce pas? Nenu bene bayishi kadi bamanya muanda eu anyi? Le Saint-Esprit nous sanctifie. Nyuma muimpa ke udi utushidila. Le Saint-Esprit nous remplit. Nyuma muimpa ke udi utuuja ntenta. Il nous justifie. Utubingisha. Il nous sanctifie. Utushidila. La finalité, Ndekelu wa il mianda. Nous remplit. Au utuuja ne nyuma muimpa. Le Saint-Esprit, Nyuma muimpa. C'est lui qui nous donne la foi de l'enlèvement. Eyowa, nyuma muimpa ke udi utuhesha ditabuja dia diambuibua. En mesure que nous nous élevons. Mu Vous mushindu voyez? Mu mushindu wa ne wenda utuhesha ditabuja tuende Vous pouvez tubanda être tuende baptisé tubanda. Du Saint-Esprit aujourd'hui. Udi muikale muenza tambu ya nyuma muimpa lelu. Vous devez vous élever avec votre Saint-Esprit jusqu'au remplissage. Udi wenda wela tshina ne nyuma muimpa weba wenda wela tshina to ni muikale mua kuula nteta ne nyuma muimpa. Amen. Amen. Bien-aimés dans le Seigneur, Banangibue mu Mukalenge Yesu Kristo. Nous avions dit Tuvua babala tuamba nunku. Que le Saint-Esprit, Nyuma muimpa. C'est lui qui nous élève. Yeye ke udi utujanjika ke udi utubandisha. Même quand nous prions pour les malades, ils sont guéris. Nansha tutu tulombela babele Nzambi bumvue bimpa. C'est par la puissance du Saint-Esprit. Kuitshila ku bukole bua nyuma muimpa. Ce n'est pas par la puissance des tonnerres. Ki ku bukole bua mikungulu bua mikungulu muanda Le mutekete to. Saint-Esprit est est dans l'église. Nyuma Muimpe udi mu ekeleziya. C'est lui qui est en train de faire les œuvres. Bishima byonso ebi Nyuma Muimpe. Et quand Jésus viendra, Pikala Yesu le mwakulwa. Saint-Esprit sera ôté. Nyuma Muimpe eu nebamumbushe mu Mais ekeleziya. avant de l'ôter, Kadi kumpala kua il kumbusha faut Muimpe, que le Saint-Esprit nous remplisse. Bikala ni Nyuma Muimpe atuusha lala ni Nyuma Qu'est-ce Muimpe. que le remplissage? Juule dina dia Nyuma Muimpe ntshinyi? Il y a Kudi la révélation de cet tonnerre kudi dimbulula dia mikungulu mwanda mutekete. Vont rassembler l'épouse. Awu ili bumba ni mukaji musele. Rassembler. Ibumba isangisha mukaji musele. Vont donner la foi pour être changé. Dituhesha Changé. Dituhesha dia jitabusha dia tetu kukudimuka. Et la même foi pour être enlevé. Ni jitabusha dituhesha kabidi bukola bua tetu kuambwibwa nabo. Et William Branham dit, Mwanetu Branham udi wamba le tout s'est fait, l'église s'élève par la puissance du Saint. Ekeleza nye wenda utata kubukola bwa Nyuma Muimpe. Amen. Amen. Et la finalité de son élévation, Mpindieu hato ekelezia mu tshihidi tshiende tshia ndekelu c'est le remplissage. Au kidi uhulalala. Quand l'église est remplie Au edi ekelezia ukadi du muule jana baptême du Saint-Esprit, Nitambo ya Nyuma Muimpe. Alors l'église est adoptée. Au ekelezia udi utekibwa hakaba. Lorsque l'église est adoptée, Hari ekelezia utekibwa hakaba. L'église, pas l'assemblée, l'église, l'épouse, Ekelezia va mukaji musela manifester les œuvres de Christ. Ahu mukaji musela kingi ekelezia wonso sombelo wa bantu yoto ne anesha toka byenzedi bya Kristo. Amen. Amen. C'est une onction spéciale Amanya habwawu qui arrivera ce jour. Manya unikale mwakwiye litwali. C'est une grande onction. Ewu manyi antakuja. C'est une double onction. Amanyi abidi abidi. De telle sorte que Mu mushindu wani les gens prononceront la parole. Bantu bamanu diyi. Pas seulement ceux qui seront vivants. Kina anu badi ni moya bato. Parce que ceux qui sont morts seront ressuscités. C'est ce que Jésus voulait. Bwalu bwani C'est là diambedi que vous allez comprendre la chose. Diambedi mbedi badi bafua. C'est que nous, nous allons faire. Bitukale mwakwenzani. Même ceux qui sont morts vont le faire. Nase badi bafua ni bazi kubika kubienza. Parmi ceux qui sont morts, kuri badi ils bafua doivent d'abord ressusciter. Bazi kubika diambedi. Nous, nous serons changés tetu kulimuka mibidi ensemble. Bon. Avant l'enlèvement, kumpala kwa nous démontrons sur la terre que nous sommes enfants de Dieu. Tuneza bahabulo babadi tuli bana ba Nzambi mulelela. Mais toi, tu nous dis que les tonnerres sont révélés. Bidi wetu twabili mikungulu mibulula. Où sont les morts qui sont ressuscités? Bakadi bafa bakababikile kweki. Et pourquoi tu ne fais pas les œuvres de Dieu? Bwati kuliweza byenzeli bya Nzambi wewe ukali mikungulu mibulula. Amen. Alléluia. Amen. Est-ce que l'église est avec moi? Ekelezia nuli bateleza. L'élévation de l'église Jitandeli ekelezia c'est dutateti fait par la puissance du Saint. Edi difuma kubwenzezi bwa Nyuma Muimpe. Amen, amen. Et le sommet de l'élévation de l'église, Pinde bwa koyo ngomu ni ekelezia hamu c'est le remplissage. Au ka ekelezia uule ntenta ni Nyuma Muimpe. Le remplissage, Juule dia ekelezia ni Nyuma Muimpe. C'est ça la grande onction. Ki manyi antakujau. L'onction spéciale Manyi ahabwau qui permettra à cette église de prononcer la parole et la chose est créée. Wo manyi au kienzeza ekelezia bwani ekelezia wamba numuwako atuchili wamba chenzeka. Amen. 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 C'est donc le troisième point. Ausu ngwa chilumu isatu wa mudimu. Ce que vous verrez l'église faire là, binu mwone ekelezia wenza c'est ça le troisième point. Ki ngwa chilumu isatu wa Alors c'est mudimu. Branham qui dit, maintenant je vais. Achi Branham suru chama tutu chibala. Il dit que uchi wamba no c'est ça, c'est à cette période. Muchikondo achi. C'est ce troisième pull là au ki ngwa qui chilumu va isatu wa nous introduire, nous donner la foi de l'enlèvement. Amen ngwa chilumu isatu wikala ekelezia mwakwenzao ki watu heshe ditabuja jakwirani mujambwibu. C'est à ce moment-là que tous ces événements, la révélation des tonnerres est un événement, le remplissage est un Amen. La manifestation des fils de Dieu est un événement. Amen. Tous ces événements vont se faire en cette période-là. Mu tshikondo atshi. Ce n'est pas moi qui le dis, je vais vous le dire. Amen. Mu ngwatshilu muisatu wa mudimu awu kimuikala dibulula dia mikungulu mwanda muteketa mwindamu kimuikala muikala bintu byonso ebi mua kukumbana. Non, Amen. tu n'as pas bien traduit. Merci, papa. C'est vrai. Mbimpa menemene. Je peux reprendre. Pastor wanyi bwa kuambulula. L'église s'élève. Ekelesia wenda utanta ubandaku. L'élévation de l'église, Dibanda dia ekelesia adi c'est par la puissance du Saint. Nyuma mwimpa kubukola bwenda. Maintenant, quand l'église monte, Bindera ekelesia la ubanda finalité de cette élévation-là, ndekelu wa dibanda awu c'est le remplissage. kidi ula pinje ula hala. Quand l'église est remplie, Hadi ekelesia mula tetele nyuma mwimpa. Alléluia, Amen. L'église va manifester les œuvres de Christ. Awu ekelesia nikala mwa kulesha hatoka byenzeli bya Pas Kristo. Seulement nous qui sommes vivants. Iya lutwetu bali Il y ni moyo. Aura déjà la résurrection des morts. Nikwikalaka bili bikala ya bantu kubafwa. Ils seront comme nous. Nibikala bufanana Où letu. Sont-ils? Bina bantu abali kwe bakali babikanyi. Mais ça fait 50 ans que vous avez le tonnerre révélé. Où sont ces morts? Kukadi mvula 50 kulu nwambani mikungulu mwanda muteketa mibulu bafa mu Kristo bakali babikanyi. Où est la manifestation des enfants de Dieu? Jimweshi bwatoka lya bana banzambi tili kwe. Où est le remplissage? Jiuna tete nimo mwipu tili kwe. C'est pourquoi j'ai dit Kibwalu kai pastor tumwamba nu. La révélation de cette tonnerre, Jibulula lya mikungulu mwanda muteketa le remplissage de l'église, juhula la la lya nyimo mwipu kulyekelezi la manifestation des fils de Dieu. jileji hibo lyatoka lya bana banzambi. Toutes ces choses se font au même moment. Myanya yonso isatu eyi ili kumana anu muchihude chumwa chumwa. Comment? Mumushindu kai. La gloire de l'Éternel est de cacher les choses. Butumbi bwa wachendelela mwa kusokoko kuminga myanda. C'est pourquoi vous ne le savez pas. Kibwalu kai katole bamanya to. Et je vais vous le lire. Njinu badila chine chintu. C'est Frère Branham qui nous dit. Ce troisième pull-là, Ngwachilu wa mudimu mwisatu eyo. Quand vous verrez la manifestation des fils de Dieu, Hano mwene dileji boda. Vous ordonnez, vous arrêtez la maladie. Amen. Hawikala bwa kumwana mwene chilu watoka wa bana banzambi awudikala bwa kwamba di jisamba dimana. Vous ordonnez aux morts, allez, ressuscite. Wamina chitalu dibika Vous chitalu ne dites pas au nom de Jésus. Kuiutela nachine mudini ya Non, Yesu to. Vous ordonnez. Utume ludini Vous achike. Êtes déjà remplis. Ukani muwula hala. Toi et ton époux, vous êtes devenus un. Wewa liba yeba Yesu lukari chintu chimwela. Est-ce que l'église est avec moi? Ekelesia nuli banteleshai. Alors c'est ce troisième pull-là. Kingwa chinu mwi. William Branham, c'est celui qui nous donne la foi de l'enlèvement. Ngwa chinu mwi satu wa mukachi musela kirutuhesha ditabuja dya dyambwibwa. Amen. Bachijila badi mwabeu anyi. Amen. Tournez le regard vers Jésus. Tangila yanu kudi Yesu. Paragraphe 32. 32 wa mbumba wa myakudu. Ceci est tellement sacré. Echi cha chijila menemena. Chini sokunoambile ichi. Chintu cha chijila. Amen. Nujafanya. Amen. Ceci est tellement sacré que, comme il me l'a dit au début, je ne dois pas beaucoup en parler. Echi chintu cha chijila menemena anu muvi mungambila kumbanyilu chine njinga nashimwa kwamba nanga nanga. Mungambile kutambi kwakula malwani kwa chili chisokwenzeka kutambi kwamba to. Amen. Il me dit, ngambila inu n'en parle pas. Kubwambili kumuntu e. Amen. Nous dis-moi, Bewen. Amen. Vous souvenez-vous nunuvuluka de cela? Nunuvuluka mwande wanyi. C'était il y a quelques années. Kukadi kubili mukampante kabihita. Ces poules-là ngwachilu wa mulimu wawu parlaient par lui, uvuye mwambawo mais j'essayais de le leur expliquer. J'ai fait une erreur. Ngavujinga ningambila kubantu chivunzambi mungambi eme kumwoni ndimwenze chilema. Le premier pull, ngwachilu wa mulimu wakumpala la première manière de travailler. Mbangilu bwile wa kukwata nawu mudimu, mushindu wa kukwata mudimu. Quand il apportait l'enseignement, Hakatwale voulant expliquer aux gens, ujinga bwa Dieu lui avait toujours tiré attention avec. Quand je commence avec toi, il ne faut pas toujours dire. Ki Nzambi kumwambila ni nyakala lunguambile myandu nilabalaba wakwambila bantu. Mais lui est allé dire. Kibalala makuyeyi kambile. Au deuxième pull, Mungu achinu muibiri wa Dieu lui a dit, Nzambi kumwambila inungu. Tu vas tenir la main des gens et découvrir leur maladie. Wewe nawe kala noli muberu ikupala kwebawo. Tu vas même discerner leurs pensées. Ukwate luchata Mais chenu. attention. Ukwate luchata chenu utangile chisama chenu ni umwambile bili mumoyo Udi we. bambile hende bumuje mwenzo wa lusa. Wanda hundahu. Ufika kuchizamba mene. Il m'a dit, Ufika kumpala kwa. Je vais voir dans vos mains, donnez la main. Ayileze chata cheba tu Nzambi nyewe ungambile nu. Qui deuxième pull là? Kingwa Pinde chinu muibiri wa njiu. troisième pull. Pinde ngwa chinu muisatu. Nzambi bani attention. Ki Nzambi kumwele bazopo. Udi manchuvu mwenzo. Uruma yetu wakenze musango kumpala. Branham lui-même reconnaît, j'ai fait l'erreur. Ki Branham mwino kushantula kwambile mvumwenze chilema. Mais ce que je vais vous dire maintenant est très sacré. Kali chini nshinga kunwambile pinjewu nchachijila. Mais il m'a dit de ne pas le dire. Mungambile ni kuikali bwakalolela Kadi bantu to. tatu hende bwa kulema bwalu munda mbikona. Amen. Ndekelu udi bafula kwanu kantu. Amen. Kikani musukunu bajile kakesi kadi mubafula. Amen. Bamukandi donc katuvu okumanya kantu to. Eyowa. Mais yeye ni chisamba mbikola. Amen. Ce troisième pull Ngwachilu mwisatu wa mudimu wewe. Sera la chose qui nous donnera la foi de l'enlèvement. Ni chikala chintu chikala mwa kutuhesha jitabuja lya jambwibwa. Amen. Pour notre départ. Bwa lwendu lwetu. Et je dois rester tranquille juste un court moment. Mema ni nshala ni muchinyanya mwanji mwinjila ko kuchikondini hakumbana chisa. Amen. Mwabe wanyu. Amen. Le Saint-Esprit, c'est lui qui nous donne la foi de l'enlèvement. Nyuma mwepo kitu tuhesha jitabuja lya jambwibwa. La révélation de cette tonnerre nous donne la foi de l'enlèvement. Jibulo la mikungulu mwanda mutaka tete tuhesha jitabuja lya Le jambwibwa. troisième pull nous donne la foi de l'enlèvement. Ngwachilu De mwisatu quoi s'agit-il? Pinje bile Est-ce que byose. ça se passe par période? Non. Bile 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 byumvishe bishi. L'Église s'élève Ekeleze wenda ubanda. Par la puissance du Saint-Esprit. Kubukola bwa nyuma mwimpa. Et quand l'Église est remplie, Ekeleze ulala halali les mwimpa. Morts ressuscitent. Baba babika kubafwa. Alléluia. Amen. L'Église prononce la parole. Ekeleze wamba C'est numwaku. déjà le troisième pull. Au kaki ngwachilu Et mwisatu. l'Église crée. L'Église arrête des maladies. L'Église ordonne. Et la chose arrive. Watu kukumana. Toutes ces choses Maloswa se satwa. Font au même moment. Adiyenza numuchikontu chumwa. Comment ça va se faire? Nibyeze kabishi. La réponse est simple. Janda La mwine. Gloire de Dieu est décachée. Butumbi bwa wachendelela mwa kusokoko kuminga. Les choses cachées sont à l'Éternel notre. Et les choses révélées sont en nous. Ah. Malu masokoko nga Nzambi wetu ali mabulula Il nge. Nous a révélé chercher le baptême du Saint. Yeye mutubulula ne bwana tukeba nyuma mwimpa. Udi muso kumanye chili mikungulu misoko. Ah. Ke bantambo ya nyuma mwimpa. Amen. Sesa. Udi muso kumona mudi bafo bajuka. Ke bantambo ya nyuma mwimpa. Amen. Udi muso kumona mudi bana banzambi bimanyika masamba. Ke bantambo ya nyuma. Événement yonso eyi idi yenzeka à la même période. Amen. Je ne dis pas le même jour. Je parle de période. Ndingamba meme bwa chikondo. Parce que c'est caché. Bwalu bwani myanda misoko. Est-ce que l'église est avec moi? Ekeleze Mais nulibanteleja. ce qui est révélé, recommandé, ce que vous devez faire, cherchez de tout votre cœur, Amen. C'est le baptême du Saint-Esprit. Kadi chichibulula ni chitwambile bwani tuchikeba tukeba yenu nyuma mwimpa. Lorsque l'église Hadi ekelezia sera remplie, muula tete ni nyuma mwimpa. Alléluia. Amen. L'église ordonnera. Awe ekelezi nikala bwa kutuba Les maladies vont s'arrêter. Masamba yimana. L'église ordonnera. Ekelezi utubadili achikemu. Les morts vont Baba ressusciter. babika kubafwa. L'église va ordonner. Ekelezi utubadili Les achikemu. aveugles vont recouvrer la vue. Babu itabala. Les boiteux vont recouvrer la santé. Bienda. Alléluia. Amen. Tous ces événements Mianda yonso eyi se passent à la même période. Idi yenzekibwa ni mu tshikondo tshimwe. Mais l'accès à ces événements, c'est le baptême du Saint. Kadi bwa weka fika kwini mine mianda eyi anu we ni ntambo ya nyuma mwimpe. Badi bangumvua bele chanza ko. Amen. Nzambi anubeneshe. Nzambi anubenesha. Qu'est-ce qui se passera? Chahitakana nchinganyi? Prenez la Bible. Twangata mukanda wa Nzambi. Marc chapitre 11, Marko chapitre wa 11, verset 22. Mvensa wa 22. Ça s'accomplira en ce temps-là. Ni chikumbana mu chikondo achi. Marc chapitre 11, Marko chapitre wa 11, verset 22 mvensa wa 22 à 23. Toni 22. Jésus prit la parole et leur dit: Ayez foi en Dieu. Ki Yesu kubambila inungu ikala imwe kuteka ditabusha lyenu mu Nzambi. Je vous le dis en vérité, Njimunwambila nungu mubulelela, si quelqu'un dit à cette montagne, ikala muntu mwakwambila mukuneu, ôte-toi de là juka et mwabe jette-toi dans la mer, nindaku mumbuwa, il ne doute point en son cœur, yeka ili mpata munda mais mwenda, croit que ce qu'il dit arrive, witabusha bwati chili wamene chikumbana, il le verra s'accomplir. Nachi mwana chikumbana lala. C'est en cette période-là Si muchikondo achi que cette écriture, tu vas la goûter. Mufundu ewu niwikala mwakulabula muchikondo achi. Amen. 1 Jean chapitre 3. Yona wakumpala chapitre mwisatu. Verset 2. Mvensa mwibichi. Bien-aimés, Bananyibo banyi, nous sommes maintenant enfants de Dieu. Mpinjeu tulya bana ba Nzambi. Croyez-vous cela? Nunduitabusha Oui. chintu echanyi? Nous Eyuwa. sommes enfants de Dieu. Tuli bana ba Nzambi bulelela. Parce que tous ceux qui ont cru en Jésus, il leur a donné le pouvoir de devenir enfants de Dieu. Bwalu bwani Nous bonse sommes enfants de bonse Dieu. bali bitabusha Yesu Parce que nous Kristo. avons cru dans le Fils de Dieu. Bwalu tuli bitabusha mu mwana wa Nzambi Yesu Kristo. Et ce que nous serons. Kadi chituikala. Vous voyez, ça fait deux étapes. Kudi bintu bibirisi chituji ni chituikala. Ok. Merci. N'a pas encore été manifesté. Chituikala kinchanshi kumweka toka to. Mais nous savons que Kadi tuli bamanya bwani, lorsque cela sera manifesté, ikala chituikala chimweka, nous serons semblables à lui. Chituikala bafwanangana nenda. Parce que nous le verrons tel qu'il est. Bwalu bwani nituikala bwakumwana Yesu C'est en anumudiyama ce moment-là. au muchikondo achi chichili kumpala. Alléluia. Amen. Prenez la Bible. Twangatayi mukanda wa Nzambi. Philippiens chapitre 3. Filipo chapitre mwisatu. Versets 20 à 21. Mvensa wa 21. Mais notre cité à nous est dans les cieux, Kadi chetu chimenga chili mulu momwa, d'où nous attendons aussi comme sauveur le Seigneur Jésus-Christ, mwine mutuli binjila nungu musungili wetu uli Yesu Kristo, qui transformera. Wikala mwakukuji muna. Okay. Alléluia. Amen. La foi de l'enlèvement doit transformer. Jitabuja lya jambwibwa jilili chabwa kukujimuna. Et quand est-ce que nos corps seront transformés? Njiba kaji kala bibili yotu mwakuli C'est mukiji. au retour du Seigneur. Simujalukile dibili lya Yesu Kristo. Notre cité est dans les cieux, Chetu chimenga chili mu mahulu. d'où nous attendons aussi pour Mwine sauveur mutuli binjila musungili le wetu. Seigneur Jésus-Christ, Mukalenga wetu Yesu Kristo. qui transformera Wikala le mwakushintula. corps de notre humiliation Mubili uli lutwela mai en le rendant semblable au corps de sa gloire. Ufanana ni wende. Nous serons semblables à lui. Tukala bafanana ni Yesu Kristo. Amen. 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 Il dit, Uri wamba no. en le rendant semblable au corps de sa gloire, Ukuri mune wetu mubili ufanana wende. par le pouvoir qu'il a de s'assujettir toutes choses. Kubukola buli nabu bwakukokesha myanda yonse. Amen. Amen. Et c'est ce que toute la nature attend. Kichili bufuki bwonse bwinjila bwakumona. Romains chapitre 8, Lomu chapitre mwanda mukulu. Verset 18. Verse wa 10 mwanda mukulu. Oh, verset 19. Verse wa 10 chitema. Aussi la création attend-elle avec un ardent désir la révélation des fils de Dieu. Bukwahanu bufukibwa nye bwimana mioyo ya munde ilubakana bwa Ce kumona. Troisième pull nous donne la foi de l'enlèvement. Bwa kutubwana mudi bukwahanu bwinjila bwa niekelesi kale mwa. Comment atteignons-nous le troisième pull? Pinjewu nitukale mwa kufika muchi. L'Église s'élève Ekelesi nye ujuka par la puissance du Saint-Esprit. Kubukola bwa nyuma bwipa. Et la finalité, Indekelu. l'Église sera remplie Ekelesi nikale muushi de la puissance du Saint-Esprit. Ni bukola bwa nyuma mwipa. L'Église va ordonner Awe ekelesi natubadili achikemu et la chose sera créée. Chili wamba chikumana. Nos corps seront transformés. Mibili yetu nikale Ça se passera quand? Chikondo Au kachanyika. Retour du Seigneur, Nikale mukaleka à mwalukila la résurrection des morts, à la transmutation de ceux qui sont vivants, au remplissage de l'épouse, et nous serons manifestés comme enfants de Dieu. Nitukale bwa kulechibwa hatoka bubana ba nzambi. Est-ce que l'Église est avec moi? Ekelesi nuli bateleshanyi. Amen. Ce que nous allons goûter, chitwikale mwa kulabula l'un de nous, umwe wa kutwetu umwe wabo l'un de nous umwe wa kutwetu l'a déjà goûté comme échantillon. Ukadi mulabula koko mutulabwile lyambeli. Amen. Ya utuma di bwalu bwenzeka. Bwenzeka amen. Umwe wa kututi. Kadi mutulabwile. Wikala mwa kubika dituku ditukale hetu mwa kwenzani. Amen. Nitumumwana. Amen. Jina jenda William Marion Branham. Amen. Où est-il? Udi kweyipinjewo. Ne confondez pas les choses. Kadi kadi nimbwesha kashi mu bintu to. Ayez l'humilité de bien comprendre les choses. Anyi diwekeshe koko bwa umve koko myanda muyaya. William Branham, mwana yetu Branham il avait atteint le remplissage comme prémices de l'église. Wakanji kuheta yeye juwula teta lya nyuma mwipa bucha lya mbeli cha hamadimi. Il a ordonné. Wakatumadi. Le petit poisson mort a recouvert la vie. Kamusheka kesa kafuka kaini malamunda kafwa kakaheta moyi. Il descendait de la montagne. Kutuluka kumukuna. Il a croisé la grande tempête. Wakaheta wakatutakana ni mvunda munene mena. Il a ordonné. Kutumedi. La tempête et l'orage étaient disparus. Mvunde kushimina. Il a ordonné. Wakatumadi achikemu. Les deux enfants de la sœur Hattie Wright bana babiri ba mwana yetu atirwaza ont été sauvés, baptisés du Saint-Esprit et la ministre. Bakasungilibwa kuheta ntambo ya mwipa hachibanza. Il a ordonné. Wakatumadi achikemu. La tumeur maligne qui était dans sa femme mumputa wa lupangu uvukuli mukajenda wa kansera était portée disparue. Wakashimina lahalaha. Alléluia. Amen. Ce qu'il a goûté là, chakalabule yachi c'est l'avant-goût du troisième pull. Ako kamwanu kanda bwiji kangwa chilo mwisatu. Et toi et moi, comme membres de l'église, wewe ni meme mupijimba avec le Saint-Esprit, ninyuma mwipula nous sommes en train d'être élevés. Nous atteindrons le remplissage. Quand nous serons remplis, nous ferons comme l'un de nous avait fait. Nitukala mwakweza anu muvu William Mariona mamwenza. Amen. Là, je vous donne trois références. Ahu nyinu hese koku miaba isatu ili mwane tumwakula. Écoutez-le. Mutelejai. Du 13 mars 1960. Mu matuku jikumi ya satu angondu mwisatu mu makumi ya sambo. Page 12. Dibeji ja jikumi ni dibidi. Mystère prédestiné de sa volonté. Bwalu busoko kabu kavumana kulongolola bwajiso dienda. Du 21 juin 1960. Mu matuku makumi abiri angondu mwisambo mu chilungu cha makumi ya sambo. Page 13. Dibeji ja jikumi ni disatu. Adoption, écoutez-le. Jiteki bode hamwaba mutelejai. Du 12 juillet 1960. Matuku jikumi ni abidi angondo mwanda muteketa makumi ya sambo. Page 18. Dibeji ja jikumi ni mwanda mukulu. Je vous lis le tout ensemble. Pinje pastor wetu tubajile byonso mubibumba. Une puissance viendra dans l'église. Bukola bwa njajama ni bwikala mwa kuya mu ekelezi. Et le Saint-Esprit oindra les gens Ni nyuma mwimpa nikala mwa kuela manyi abantu à tel point qu'ils prononceront la parole mu mushindu wani bantu bamba nuna kadi et la chose sera créée. Ni chili mubambachi chenzekibwa. C'est le troisième pull. Bwa chili mwisatu wa mudimu. Marc 11, 22, 23. Mu Marko 11:23. Le placement de l'église Ditekibwa dia akaba dia dans ekelezi sa position hakaba kenda permettra à la plénitude de la puissance du Saint-Esprit ne diambuluisha bwani juhula lahalaha dia nyuma mwimpa de venir dans l'église. Nitikala mwa kuya mu Et ekelezia. Alors la bouche des critiques sera fermée. Au kayi bantu bonso badi batuhenda ni bakanga mbanga yabo. La création tout entière attend la manifestation des enfants de Dieu. Bufuki bonso nyo bwinjila jibwene chibo dia hatoka. Quand les véritables fils nés hikala bana babusho banzambi balejibwa et remplis du Saint-Esprit bushi bono kuni nyuma mwimpa parleront ni et bikala que bwa leur parole créera. Bikala bwa kwakula bienza bwalu amen. La création attend que Bufuki mwinjila ni l'Église soit dans sa position. Bwani ekelezi anji kuikala hakaba kenda. Je crois que nous en sommes à la frontière. Nyele meshi ni tukadi kumikalu. Nous sommes vraiment rapprochés. Tukadi basela habwihi. Dieu va placer son Église, Zambi nikala bakuteka ekelezi hakaba ses kenda. fils et ses filles. Bana beza babakashi ni baba Le luma. temps vient où les fils de Dieu seront manifestés. Chikondo nechilwa chikala bana banzambi wakuleji bwatoka. Ils stopperont la maladie. Nibikala mwakwi hata basama. Ils arrêteront les maux. Nibikala mwakwi bakeka bakwa. Ils arrêteront le cancer. Nibikala mwakwi bakeka bakasela. La création tout entière soupire Bufuki bubwabu butomikemu. Et attend la manifestation de ses enfants de Bwinjile Dieu. Jibweka adi atoka na bana banzambi. Quand ils exerceront la pleine autorité, Hikala mwakulesha atoka bukokeshi bosu bwikala bunabu. Et là ils arrêteront les maladies. Au kai masama netukala mwakwi manyika. Maintenant, Karibu wapinje. Nous sommes en train de prier pour eux. Tunazuma zambi. Mais Kadi. Après l'adoption, Hadikala mwakuteki mwakaba. Vous commencerez Marc 11, 22, 23. Au kai netulesha toka Marko chapitre wa 11 verse wa 23 kuya. Quand nous serons adoptés, Hatukala bateki mwakaba. Dieu nous accordera une onction Au spéciale. Kai zambi natuhesha manya amwau. Quand l'Église commencera à manifester, Hikala kalese mwakulesha à toka. Faire les œuvres de Christ, Kwenza byenzele mu Kristo wenza. Alors Ah, elle sera prête pour l'enlèvement. Eyowa au kai ekeleze nekala habwi bwakuye mu dyambwibu. Amen. Amen. La révélation de cet tonnerre, Jibulira mikulu mwana muteketa. La manifestation des enfants de Dieu, Jimwene shibwe lya hatoka lya bana banzambi. L'adoption, Jiteki buli lya hakaba. Le retour du Seigneur, Jalukile lya mukalena. La transmutation de ceux qui seront sur la terre. Jikulumuka lya mibili lya hikala lya bantu bikala habuloba. Toutes ces choses Myanda yonso ayi. Se feront dans une même période. Ni yeze kibona mu chihungu chumwa. Comment? Mu mushindu kai. Je ne le sais pas. Mwe muchina mumanya to. Pourquoi? Bwa chinyi? La gloire de Dieu est de cacher Butumbi bwa nzambi mbwa kusokoko kuminga myanda. Les choses cachées sont à l'Éternel notre Dieu. Malu wonse basokoka nga nzambi wetu. Les choses révélées sont à nous, à nos enfants. Karere mabulula getu ni ya bana betu. Amen. Amen. Qu'est-ce que le remplissage? Jula janyuma mwimba nchinyi. Ke bualu kadi mona bantu lelo bamani tonnerre di révélé. Eyo. Kadi tuambila ku dina dihadia dia Yesu ki mumanya to. Amen. Donc c'est que d'abord toi-même tu n'es pas dans les conditions de C'est ça. Il faut être dans les conditions. Ndipo kuikala bwino mu C'est-à-dire rempli. Kuikala mushi woni nyuma mwimba. Pas seulement toi, Kina ni wewe to. Ensemble avec toute l'épouse. Mukashi musela mukashi musela yosu mushi woni nyuma mwimba. Épouse qui en nous dit ni moyi. Ah ah. Kudi épouse mukwabuka mufu. Amen. Ngele bashika. Ayo. Parmi bobu nikone mubamanya chibi Branham munu dinenda kudi ye mubika se nunu mumanya. Amen. Bali mwakumanya Branham boba mwana bere chance ko. Que Dieu soit béni. Amen. Tudi nenda tudi ni photo yenda mebe o. Oh. Onso. Ukamubika. Ah, ah. Bibi kende bwani mikungulu ayi hadidila mbwa kutwambila bwalu budi mundamu Eyo. Ndinu badila. Amen. Pinde bowe kumanya chudi ujinga kumanyaji Eyowa. Anji kuikala mu ngikadilu wa kuchimanya. C'est ça. Ngikadilu wani nyuma mwimpa jambedi pinde wendo banda nenda toni kujuji Jibwa. Badi bafwa buwewe ni nyuma awo banji kujuka. C'est ça. Tetu badili moyi tukudimuka mubidi bulaba bujima mbutu indina. Amen. Lekelaye kujambila malu adi kayima kumbana to. C'est ça. C'est Batishila badi mwabewa. Amen. C'est ça. Qu'est-ce qu'est le remplissage? Jula ntenta ni nyuma mwimpa nchingani. C'est la pleine puissance du Saint-Esprit. Ebu bukola bonso bwa nyuma mwimpa abo. Bula hekelezi. C'est la puissance de la résurrection des morts dans l'église. Abu bukola ula ntenta bwa jabukola bwa dibika lya kubafwa. Diba di eklezia uujibwa. C'est ça. Kingani badi ni moito. Amen. Ni badi kubajani. Eyowa. Bukola bubu bakwata. Amen. Banji kushuka. Amen. Oh, voici notre bien-aimé Benjamin Mwamba. Amen. Alléluia. Amen. Amen. Nous changeons Tetu tukujumbuka mibidi. En un instant. Anumuka hodi kadisi. Chikadi chenzachi Amen. Njitabuja. Tukadi ni jitabuja. Amen. Pindie chikampanda chichenze. Amen. Ni umwana tumanye ni jina lya Yesu. Mana kuba. Amen. Alléluia. Amen. Ujinga bintu chikondoka chanje kumbana. Amen. Ukuna matala mala usokuholele. Amen. Amen. Nous aurons la même connaissance avec la partie de l'église qui est décédée, qui sera ressuscitée. Nituikale ni limanya lya lyachumwa ni chituheche cha mukaji musela chikali chifuachi. Bon, kato kumanya tetu dituku ni dilo dia Yesu, ni dina dia Yesu dihadi. Bo badi bafoka badi bamanya. Kadi kudi olu sili kuikala confusion. C'est ça. Ça sera une épouse partie Avance, hein. ne connaissant pas et une épouse avec la connaissance parfaite. Ah. Mukaji musela mukwabu mumana kumanya mukwabu henda ni limanya lya chitu. Amen. Amen. Le remplissage Juula lya nyuma du mwimba mwekelezi. Saint-Esprit n'est rien d'autre que la pleine puissance du Saint-Esprit dans l'église. Juula ja nyuma mwimpa hamukaji musela chidenu juula ja bukola bosu bwa nyuma mwimpa apo bulo hamukaji musela. C'est la puissance de la résurrection des morts dans l'église. Mbukola bwa dibika lya bafwa mwekelezi. Et là, Ni hinahu nous connaîtrons ce que les tonnerres vont nous dire. Au kakitetu kushisha kujandula chili mikungulu mwanda mutakatifu twambile. Mkubajilai. Kesho. Amen. Premier saut. Chitampi cha kumpala. Paragraphe 283. Katuha ka 20 ngama 223. 283. Ngama 233. 284. Ni kungama 244. Jésus, Yesu son nom sur terre, c'est Rédempteur. Jina lyende likwinali habuloba uvu muhikudi. Jésus. Yesu. Quand il était sur la terre, Ah oui. il était le Rédempteur. Hachibu Yesu habuloba haba babikala ni muhikudi. C'est vrai. Mbulelele. Mais Kadi une fois qu'il a conquis la mort kadi hakachimuna ilufu et le séjour des morts nikaba kalufu et qu'il les a vaincus kube chimuna et qu'il est monté en haut, kubande imudulu il a reçu un nom nouveau. wakaheta dina dikyadiya. Ça sera révélé dans les tonnerres. Jineji niba tubulwileje mu mikungulu mwana. Alléluia. Amen. C'est ça. La révélation des tonnerres. Dibulule lya mikungulu. Le troisième pull, Nkuatshilu muisatu wa mudimu. La résurrection des morts, Dibika dia bafue ku. Le retour du Seigneur, Dialukila dia la Mukalenge Yesu Kristo. Manifestation des enfants de Dieu. Dilejibua patoke dia bana ba Tous Nzambi. Ces événements Mianda yonso eyi. Seront dans une même période. Nibihite nungu nu mu tshikondo tshimuehela. Comment? Mu mushindu kayi? Les choses cachées Malu masokoka. Sont à l'Éternel notre Dieu. Malu a tshiendelele Nzambi wetu. Les choses révélées Malu mabulula. Sont à nous et à nos enfants. Ngetu ni a bana On betu. Nous a révélé de chercher le baptême du Saint. Nye. Si vous voulez connaître tous ces événements, Amen. Cherchez le baptême du Saint Mbatubulula. Et que le Saint-Esprit puisse s'élever jusqu'au remplissage. Bua ne Nyuma Muimpe ikale mua kujuka too ne atutuwula lala. Amen. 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 Montrez-moi celui qui connaît que les tonnerres sont révélés, qu'il me dise le nom nouveau de Jésus. Ndejanyi muntu udi amba ne mumanya ne mikungulu mwanda muteketa mibulula angambile dina diyadiya dia Yesu edi. Parce que ce sont les tonnerres qui vont révéler ça. Bualu bua ne mikungulu mwanda muteketa kikale mua kutubuluile dina diyadiya dia Yesu katshia waya kudiulu. Ki anu dina dia Yesu hadiuheta dina dihaji. Amen. Tetu kabidi nituikale ne dina diyadiya kabidi. Ngambile dina diebe dihaji. We mwine mwene nati kone. Wena mudimanyi. Munu kanu dimanyina malu. C'est pourquoi vous les voyez s'imaginer des choses. Bualu kanu kanu nudifuimbile bintu bia mu mitu yenu. Amen. Le nom nouveau de Jésus Dina diyadiya dia Yesu Kristo sera révélé dans dibulule henyi. Amen. Mais nous aussi, nous avons un nom nouveau. Kadi tetu hetu tudi dina dikuabu diyadi. Je vous lis. Ndi nubadila. Question-réponse sur les sceaux. Ngo luko ngongu ni mandamuna ha malu a bitambi. Question numéro 4. Lukongu luinayi. Quel est le nom qu'il y aura sur les gens d'Apocalypse 3, 12? Je vais vous lire Apocalypse 3, 12. Ndina kayi dikala ha Bwakabuluibua chapitre muisatu verse wa dikumi ne muibidi. Quel est le nom nouveau Ndina dihadiha kayi didi qu'il y aura sur les gens de l'Apocalypse 3, 12? Dikala mu bantu badi bakula mu Bwakabuluibua chapitre muisatu verse wa 11. Bantu abu mbantu kayi? C'est lui qui vaincra. Je ferai de lui une colonne dans le temple de mon Dieu. Il n'en sortira plus. J'écrirai sur lui le nom de mon Dieu Amen. Et le nom de la ville de mon Dieu, Amen. De la nouvelle Jérusalem qui descend du ciel auprès de mon Dieu. Amen. J'écrirai aussi mon nom nouveau sur lui. Amen. Eu watshimuna nenyikala mua kumuvuija dikunji mu nzubu wa tshiendelela ninyikala mua kufunda kabidi dina dia Nzambi ninyikala mua kufunda kabidi dina dienda mu mukanda wa Nzambi mu tshimenga etshi tshia Yelushalema muhyamuhya wikala mua kumuka mu diulu momonaka bilondeshilangana ni dina dia Nzambi. Maintenant, on pose la question à William Branham. Mpindieu bela William Bayona. Je vous ai dit que Dieu ne révèle pas toutes choses, hein, au prophète. Mvua munuambile bua ne Nzambi kayakubulula mianda yonso L'exemple baprofeta to tshilejilu ntshiotshi etshi. Frère Branham, Mwanetu Branham. Quel est le nom qu'il y aura sur les gens d'Apocalypse 3, 12? Dina dikala ha bantu badi bafunda mu Bwakabuluibua chapitre muisatu verse wa 12 ndina kayi? Réponse. Diandamuna ndio diadi. Je ne sais pas. Tshiena mudimanya to. Amen, amen. Kanwena bamba amen to. Amen. Nuvonuke bano nushima amba ni Ambroise. To. Amen. Quel est le nom qu'il y aura sur les gens d'Apocalypse 3, 12? Ndina kayi dikala nali bantu badi bamba mu Bwakabuluibua chapitre muisatu verse wa 12? Je ne sais pas. Tshiena mudimanya to. Il a dit seulement, Mwamba je leur donnerai un nom nouveau. Mwamba nudi nimbayeshe dina dikuabu. Je ne sais pas ce que c'est. Dina tshiena mudimanya to. Vous voyez, Nudi bamona. Probablement qu'il sera divulgué quand nous arriverons là-bas. Imue misangu dina edi badi bua kutuambila di hatuikala bafika kuina. Je ne sais pas ce que c'est en ce moment. Bua mpindieu tshiena mumanya dina adi. C'est lui qui va faire cela, voyez-vous. Anu yeye Mukalenge Yesu kiwenza. Il leur donnera un nom nouveau. Nikala bua kubya dina dikuabu. Que même connu. Ni dua dina dina adi bobu naba dimanya bobu ngayabu neba dimanya. Bachimuna simbadi ni ntambu ya nyuma. Mwimpa. Bafika mu Mwimpa. Eyo niba. Manyina nkayebe. Wewe ngayebe udi Sava ngambila ku dina diebe. Dihadi. Sinjeba wewe. Badi bitaba mikungulu singambile ne dina diebe dihadi. Dia Yesu dina ni kwene mumanyika di diebe dihadi. Pinde yeye Branham udi wamba ne ki udi ubulula byonso. Dina dihadi. Eyowa. Udi wamba ne tshiena mumanya. Tshiena mudimanya to. Pinde udi uye kubajanyi uye kumumanyishanyi. To. Angudi. Badi bangumvua bela tshianza. Amen. Badi bitaba mukenje bela tshianza ko. Amen. Nzambi abenesha tshisamba. Amen. C'est en cette période-là. Anu mu tshikondo atshi. C'est pourquoi le troisième pull ne sera pas long. Ke bualu kayi nkuatshilu muisatu wa mudimu kakale muleha to. Non. To. La démonstration des enfants de Dieu. Dileja toka dia bana ba Nzambi. Je ne pense pas que ça puisse prendre une année. Ngela meji ne ke kibila bua kuenza mu tshi- C'est mu tshi- dans un laps de temps. Mu tshikondo tshikehesha naka. C'est tout. Kuajiki bualu buenzeke. Tshikondo tshituamona badi bafua bajuka. Amen. Ki tshikondo tshituamona mibidi yetu ishintuluka. Amen. Ki tshikondo tshituamba diyi bualu buenzeka. Amen. Amen. Tshikondo atshi. Eyowa. Ki tshituamanye dina dihadiha dia Dia Yesu. Ni muntu ni muntu wa tshikondo atshi namanye dina dienda. Dihadiha. Badi bangumvua bele tshianza. Amen. Nzambi abeneshe tshisamba. Amen. Itoka. Que ferai-je de Jésus appelé Christ? Ningenze ni Yesu eu udi babikila ne Kristo ntshinyi? C'est là que se trouve la définition de qu'est-ce qu'est le remplissage. Emu ke mudi diumvuija dia ne ekeleziya uwulala hala ne nyuma muimpe. Paragraphe 115, Katupa ka 115. 116. 116. Laissez-moi dire aussi quelque chose. Ndekelayi nuambile koku bualu kampanda. Voyez ces temps d'union où les églises s'unissent. Monayi tshikondo etshi tshia tshimuku tshidi ekeleziya udisangisha muaba umue. Les églises s'unissent. Ma ekeleziya idisangisha muaba umue hela. Et où les nations s'unissent. Ne udi bukuahanu budisangisha muaba umue hela. C'est aussi le temps de l'union de Dieu avec son épouse. Ni tshikondo kabidi tshidi Nzambi udisangisha henda ne mukaji musela. Je le dis avec vénération et respect. Ndi ngamba bualu ebu mutua makasa hanshi ne kanemu ka bungi. Je crois que l'épouse de Christ est appelée. Ngena meji, ndi mutuishibue bua ne mukaji musela wa Kristo mubikidibua. Je crois qu'elle est déjà scellée. Ndi mutuishibue ne ukadi mutuishibue tshitanda. Dans le royaume de Dieu. Mu bukalenge bua Nzambi. Je crois que Ndi mutuishibue le kabidi ne mécanisme est là. bukole bukadi koku. Mais ils attendent la dynamique. Mpindieu mindila mpindieu bukole budi mua kubuselula. Amen. Mécanique ikadiku. Amen. Tudi tudienzeja. Amen. Tulua mu disangisha. Eyowa. Tudienzeja. Amen. Tukandamena mpekatu. Mpekatu, ah. Tudienzeja. Amen. Tulomba tudila. Amen. Tukadiku ni mécanique. Amen. Kadi tudi bindila dynamique. Tudi ku mpindieu ne etu makanda atudienzela. Mpindieu tudi bindila ku makuabu makanda a Nzambi udienzela yeye. Mumoni katshi ka alumette. Amen. Kadi kataha bintu. Bum! Amen. Kudi badi bangumvua. Amen. Je crois que l'église est scellée dans le royaume de Dieu. Ndi mutuishibue bua ne ekeleziya ukadi mutuishibue tshitampi mu Je bukalenge bua crois Nzambi. que le mécanisme est là. Ndi mumanye mpindieu bua ne bukole bukadi koku. Et ils attendent la dynamique Mpindieu tudi bindile mpindieu bua ne mudilu utema. qui ôtera l'église de la terre pour entrer dans la gloire par l'enlèvement. Bukole buikale bua kumbusha ekeleziya ya buloba ebu bua kumutuma mu diambuibua. Je le crois de tout mon cœur. Ndi muitabuja ne muoyo wanyi wonso. Assurément. Mutuishibua. Nous ne savons pas comment il le fera. Tudi batuishibue bua ne katuena bamanye ne nebikale mua kuenzekibua mushindu kayi to. Katuena bamanye nabienza mushindu kayi to. Wewe udi musue kumanya malu udi Nzambi anyi? To. C'est ça. Branham kayi mumanye muenzekabi. Amen. Wewe musomba muene ditu uje bije ni busi. Bukutokombesa ni nsa wamba ni mikungulu mibulula. Kadi dina diebe wewe idi mibulula dina diaje ndina kayi? Eyowa. Batishila badi muabe wa. Amen. Ndi ngambulula muabe. Eyowa. Je crois que l'église est scellée dans le royaume de Dieu. Ndi muitabuja bua ne ekeleziya ukadi mutuishi mu tshitampi mu bukalenge bua Nzambi. Je crois que le mécanisme est là. Ndi mumanye bua ne bukole bukadi koku. Mais ils attendent la dynamique. Kadi ekeleziya muindile bua ne batemeshe ku mudilu. La grande puissance. Bukole bunene abu. La grande onction. Manyi manene abu. L'onction spéciale. Manyi a Qui pa buawu. viendra sur l'église. Ikale mua kuya ekeleziya. Ils attendent la dynamique. Ekeleziya muindile mpindieu Qui manyi awu. ôtera l'église de la terre pour entrer dans la gloire par l'enlèvement. Ikale mua kujula ekeleziya ne mija buloba ebu bua kuya nende mu diambuibua mu butumbi. Je le crois de tout mon cœur. Ndi muitabuja muanda eu ne muoyo wanyi wonso. Assurément. Bushuwa. Mais Kadi nous ne savons pas comment il le fera. Kadi katuena bamanye ni nikale mua kubienza mushindu kayi to. Seulement il le fera. Kadi tshindi meme mumanye ntshia ni neabienza. Tshiena mumanye nabienze bishi to. Ah. Tshindi mumanye ntshia ni nabienze. Amen. C'est ça. Badi Amen. bita bantu manga wa tshikunda wa tshikondo. Amen. Nzambi abeneshe tshisamba. Amen. Je ne sais pas. Ntshiena mumanya to. C'est beaucoup d'événements Mianda nya bungi dans la yenzeka. même période. Anu mu lukongo. Je ne sais pas comment il le fera. Tshiena mumanye ni nabienze mushindu kayi. Tout ce que je sais, Tshindi meme mumanya. il le fera. Nabienze bulelela. Badi bita bahabu nanku mbanga. Amen. Nzambi anubeneshe. Amen. Les choses cachées sont à l'Éternel notre Dieu. Mianda misokoka nya Nzambi Les wetu. choses révélées sont en nous et à nos enfants en perpétuité. Mu bikondo bionso. La gloire de notre Dieu Amen. est de cacher les choses. Butumbi bua Nzambi wetu mbua kusokoka kuminga mianda. Amen. La foi de l'enlèvement. Ditabuja dia diambuibua. Il est la dynamique. Yeye mukola. Ulwalwa. Ulwalwa mukola. C'est lui la dynamique. Yeye ki bukola budi butemesha mudilu. Umvua bungi bua événement idi yenzeka. Umvua mianda idi ipita. Le retour, la descente de la dynamique. Dipueka dia bukola. C'est-à-dire le retour du Seigneur. Dialukila dia Mukalenge Yesu Kristo. Alléluia. Amen. La résurrection des morts. Dibika dia bafue ku bafue. Le changement des corps. Dikudimuka dia mibidi. La manifestation des enfants. Dimueneshibua ditoka dia bana ba Nzambi. Et la connaissance de ce que les tonnerres cachent. Ne dimanya dia tshidi bikungulu Et bibulula. l'enlèvement. Ne diambuibua. Bon, c'est beaucoup de choses. Si mianda ya bungi. Comment va-t-il le faire? Nabienza mushindu kayi? Je ne sais pas. Tshiena mumanye to. Mais je sais seulement Ndi mumanye anu ne. qu'il le fera. Naikale mua kubikumbaja. Amen. Il est la dynamique. Yeye ki bukole buine budi buheka. Nous devenons simplement des membres de la machine de son corps. Tetu tudi anu bidimba bidi bikumbaja mubidi wenda. Tetu ke bidimba bidi ku mubidi wende. Eyowa. Nous sommes formés à son image. Tetu mbatubumba nunku eu mu tshimfuanyi tshiende. Et nous le voyons s'unir lui-même en nous dans ses œuvres par ses dons d'amour, tandis qu'il nous les tend juste avant les soupers Amen. des noces. Amen. Bionso ebi nebikumbane nunku tudisangishe nunku eu tetu munda muende. Tudi tumumona wenda usemena C'est ça. udituangaje kutudi. C'est ça. Amen. Alléluia. Amen. Mutoluela tshianza wenda utuha ne maha. Eyowa. Kabidi kumpala kua didia dia dibanji dia muana wa mukoko. Wewe kona mumone bidi munkatshi mua dienze. Amen. Amen. C'est un avant-goût. Aka si ndabuiji. Il dit. Udi wamba nunku. La grande église doit être unie. Ekeleziya munene wonso neikale mua kusangishibua muaba umue. Ki muani tusomba kaba kamue to. Aha. To. Eyowa. Badi ku Mbuji-Mayi, badi anu ku Mbuji-Mayi. Badi ku Tshinsansa anu ku Tshinsansa. Badi ku Tshilengi anu ku Tshilengi. Kadi bikala ne lumvu lumue. Amen. C'est ça. Numvu anyi? Eyowa. Ke bualu kayi udi mumona baluangana mvita bua ne doctrine kajiminyi to. Hadibu bamunyangakaja munkatshi mua bikondu, kumpala kua kujikija bikondu muanda mutekete, badi batuma ntumanga bua nahingajilula doctrine. Amen. Alléluia. Amen. La grande église. Ekelezia wonso eu. L'épouse de Jésus-Christ Mukaji musela wa Yesu dans le Kristo. monde entier Buloba bujima. doit être unie. Ikale mu disanga. Même connaissance. Dimanya ne dimuehela. Amen. Mais Kadi la dynamique de cette église-ci sera un nouveau remplissage du Saint-Esprit. Kadi bukola budi nabu ekelezia eu nibikala kabidi bua kubuuja tenta ne nyuma muimpa. Ekelezia wa bulaba bujima. Amen. Ikengela yikala muaba wo Umua. Moni tshiumvuidi Tshimuehela. Kadi bukole bua mubandishe ku diulu Eyowa. ni buikale diuwula ntenta dia ekelezia mu mujima. Jima. C'est ça. Ki muntu umuto Achi momo. Kudi badi bumvua. Amen. Mais la dynamique de cette église-ci sera un nouveau remplissage du Saint-Esprit. Kadi bukole bua ekelezia ebu ni buujibue kabidi ntenta ne bukole bua nyuma muimpa. Le Saint-Esprit que nous avons déjà accompli dans une faible mesure. Nyuma muimpa anu utudi nende eu kadi utudi nende mpindieu eu udi ne mesure makese mu tshikondo amu ne bamuvudija. Diuwula dia nyuma muimpa. Amen. Didi nyuma muimpa uwula. Nyuma muimpa umwawu. Wabwe tutukumbasha kunenda malu makesa makesa. Makesa. Tudi bamona tumama twakula mwabeo. Amen. Tudi bamona nkumba yambula ba. Amen. Malu makesa makesa. Amen. Tudi bamona mpofu itabala. Amen. Malu makesa makesa. Amen. Tudi bamona bibi biunsuluka. Amen. Malu makesa Amen. makesa. Tudi Amen. bakumbaja malu makesa Hallelujah. makesa. Ni nyuma muimpe. Amen. Kadi halo Yesu. Amen. Haleluya. Amen. Udi utuuja ntenta. Tudi tuamba mwako. Bualu budi buenzeka. Amen. Batshishila badi muaba wanyi. Amen. Le Saint-Esprit que nous avons déjà accompli dans une faible mesure. Nyuma muimpe tudi nende eu tukante kunenda mianda eu. Tandis que la pierre de fête est en train de descendre pour s'unir à lui au corps. Hikala mpindieu dibue dia mu musonga diye mua kuoja ngomba ku malu onso. Amen. Amen. Dibue dia La pierre angulaire. Dibue dia mu ditumba. Muena bualu butudi tuamba tutokela biso. Amen. Tshibangu wa nsamba. Muaba udi bibakila nzubu. Amen. Mukalenga Yesu Kristo. Amen. Yeye eu Amen. ke udi kabidi dibue dia ku musoko. Amen. Aleluya. Amen. Nahueka bua kulua kutuangana Eyowa. ne mubidi udi bafumba kudi lumu luimpe. Alléluia. Bansantu badi muaba. Amen. Bikala deja ni ntambu ya nyuma muimpa. Eyowa. Bikala bakumbaja ku malu makesa makesa. Amen. Alléluia. Amen. La pierre de fête Dibue dia mu musonga descendra. ni dihueka. Ce n'est pas William Branham. Dibue dia La musonga pierre dibue dia de fête, dibue dia c'est la musonga. même pierre angulaire. Dina nu dibue C'est dibue dia mu le ditumba. Seigneur Jésus-Christ. Mukalenga Yesu Kristo. Amen. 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 Mais Kadi quand cette tête ikala mutu eu et ce corps ni mubidi eu s'uniront ensemble, kusambakana mwabu muhela alors ahukayi la pleine puissance du Saint-Esprit bukole bonso lahalaha bwa nyuma muimpa le lèvera, Ni bouchou le relève ni bushule ekeleziya au point que même les morts ressuscitent en Christ. mu mushindu wani ni bafu mu Kristo ne babika. Amen. Il y a même ceux qui sont morts il y a des centaines d'années. Nache bakadi bafwa kukadi Ils s'élèveront dans la beauté et dans la beauté de sa sainteté. nibikala bwa kubika nungu eu banengele kwisu mu buchishila bwene. Et ils prendront l'envol ensemble vers les cieux. Ahukayi. La dynamique, c'est le Saint-Esprit. Amen. Ahukayi nitushuka bonso bwa kuye mudyambwibwa bukola abusi nyuma mwimpasi. Haleluya. Est-ce que l'église est avec moi? Ekelezi luli bantelejayi. Bien-aimés dans le Seigneur. Bananyibo mu Mukalenga Yesu Kristo. Nous avons lu d'en tourner vers le regard. Tuvua bala bwani mutangilayi. Tournez le regard vers Jésus. Eh, ikalayi mwa kutangila kukuli mukumutangila nu ye Yesu Au Kristo. point 32, Mu 32. Quand il y aura la résurrection des morts, Hikala kudibika lya bafu bafu. Quand il y aura la transmutation des Hikala corps, kudikulumuka lya mibili. Quand il y aura le remplissage dans l'église, Hikala kujuulala haladi ya mwipo quand il y mwekelezi. Aura la manifestation des Hikala enfants de Dieu, kujilejibwa lya bana ba Nzambi hato. Ce sera au moment de la descente de la pierre faîtière. Nichikala muchikondo chikala jibwa lya mwi musonga bwa Ça kuhweka. Sera la descente du Seigneur Jésus-Christ. Idikala jihweka lya Yesu Kristo. C'est ce troisième pull. Mungu wachili mwisatu wa mudimu Diba dinuikala nwamba bwalu bwenzeka. Amen. Kichanuheshe ditabuje dia Jajambwibo. Badi bangumva bele cha. Haleluya. Nzambi anubele. Amen. Pour terminer sur la foi de l'enlèvement. Bwa kushikisha haditabuje lya lyambwibwa. La révélation des sept tonnerres. Bwakabulwibwa bwa mikungulu 90. Le remplissage du Saint-Esprit. Juulala halaji anyuma mwipo La mulekezi. Manifestation des enfants de Dieu. Kinechi bwatuwaka lya bana ba Nzambi. L'enlèvement de l'époux. Kyambwibwa lya mukashimusela. Le retour du Seigneur. Kyalukile dibiri lya mukala Yesu Kristo. Espérons dans une même période. Nibyeze kibo nungwewu ani muchikondo chumwasi. Comment va-t-il le faire? Nibyeze kibo mushindu kayi chena mumanyi. Même Branham ne le sait. Nashi Branham kiye mumanya ta. Mais tout ce que nous savons, c'est que il va le faire. Chitu tete bamenye bwani nikala mwa kubiyenza. Croyez-vous cela? C'est Nunuitabusha. En accord avec la Bible. Les choses cachées Malu masokoka sont à l'Éternel notre na Dieu. wachendelele Nzambi wetu. Alléluia. Amen. Et la gloire de notre Dieu, Butumi bwa Nzambi wetu c'est de cacher les. simwa kusokoka kumyanda mikwabu. Amen, amen. C'est pourquoi Bwalukai nous lisons deux écritures tutubale kumyaba ibiji et nous nous arrêtons pour aujourd'hui. nitwimanyikila mwina mwabao. 2 Pierre chapitre 3, Petelo mwibidi nshapita mwisatu versets 15 à 16. mvensa wadi 15. Croyez que la patience de notre Seigneur est votre salut. Lutabuza bwani jinjila lya Nzambi wetu kiluhandu lwetu. Itabayine malu wonso hadika imanshi kukumbana ni lelo lutulu lwa Nzambi wetu kiluhandu lwenu. Amen. 2 Pierre 3, 15 à 16. Merci beaucoup. Croyez que la patience de notre Seigneur est votre salut. Itabuza ibwani jinjila lya Nzambi wetu kiluhandu lutulu lwa Nzambi wetu kiluhandu lwetu. Comme notre bien-aimé Paul vous l'a aussi écrit. Ani muvumu wanetu munanyibwa Paul munufunjila helo. Selon la sagesse qui lui avait été donnée. Bilondeshila mesha vu Nzambi mumuhesha. C'est ce qu'il fait dans toutes les lettres Kibili utufunjile nukumimikanda yonso où il parle de ces choses mudi wakule bwa mina myandeyi dans lesquelles wamba nungu il y a des points difficiles à comprendre, mumikanda emu mudi kumyanda mikwabu mikola yinulukani mwakumva dont les personnes ignorantes mwine myanda eyi ili bantu bati bunangenyi et mal affermies tordent le sens. Kaba ili jitabusha ali kaba ili jimanya chituli nadyedi bakujumunanga na bintu muntu amu. Amen. Sesa. Il y a un prédicateur dont j'étais le nom. Il est même passé par ici. À le voir, vous croirez que c'est un Kuli mwine muli mukwabu wa Nzambi uni chimwa kunwambile jijeni ufumu wapewu hali mutangila. Parmi les croyants, parmi les vedettes de Kinshasa, le premier à prêcher que nous sommes déjà dans le troisième pull. Mumu soko kunyu. Amen. Kuweka muba Kongo chiki. Nous disons, Lupatana bwa chinyi. Troisième pull, tu n'es même pas capable d'ôter l'appendicite par la prière. Kuyinasi ni makanda akulombela muntu fièvre umuka kujisambili. Chene mumanyi ni wikala Nzambi ukwenzeshe bafo bajuka matrice makosa Nzambi ukreye mumunu mukreye troisième pull. Non. C'est le Saint-Esprit qui agit dans la faible mesure. Ewu nyuma mwimpa uri kwata mudimu mu makanda. C'est un avant-goût. Echi sindabwiji batulabwiji. Quand nous serons remplis, Kada twikala muhula. Nous n'allons plus prier. Nous allons ordonner. Pas seulement un individu, l'épouse dans le monde entier. Kimuntu umwe ena ni makanda awu to kadi mukachi musela kulaba bushimebu ni makanda awu awamba nudiyi bwalu bwenzeka. Amen. Gloire à Dieu. Butumbi bukale kudi wachenda. Comme nous l'avons récupéré dans la convention de 2009. Amen, amen. Il est revenu à nous. Wakalukile kutudi mwambi awo. Ebi ebwekolo kunconvaincre du Eh, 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 mwambi wa mudinda eh, ni eh, tudi eh. mwa millennium. Ah, ah. Bantu batonkubu Amen. bashikisha kulokucha après inane ni katuchaleka bidi millennium. Oh. To Ah, wewe- hatuka mwabawo. Amen, awe udi star wena mwambi to udi star. Pierre dit Petelo kwamanu lutulu lwa lwa Nzambi tu eyowa. Luhandu lwetu. Eyowa. Anu mwakatufundila Paul mudi mufunda mu mikanda yende yonso mwikala ni lungenyi lwakamusombesha Nzambi kadi mubidi mufunda mudi bintu bya bunyi bikola bwa kumvwa. Sesa. Udi wimanyina no haka paragraphe kamo. Eyowa. Ce sont les sept tonnerres vont révéler, d'accord, kwajiki. Kwajikwimanyina. Nafunya bafunda kabidi ni le Saint-Esprit eyo va nous donner la foi de l'enlèvement. Nyuma mwipasi tutuwesela. Nyabafunda kabidi troisième pull va nous donner la foi de l'enlèvement. Kwachino mwisatu muri tutuwesela kabidi jitabuje lya lyambwebo pinyene mwimanine. Somba talala. Amen. Tukumvwije ni Eyowa. ma événement wonswa. Amen. Wawe kwa mwana banga kudike bantambu ya nyuma. Mwimpa. Bwalo nyuma mwimpa udi wenda ubanda. Eyowa. Nafika mu chikondo cha jula. Amen. Hadi ula. Amen. Badi bafo mu Kristo nasha kukadi bidi munkama badi bajuka. Amen. Bikala ni moyo. Eyowa. Badi bakudimuka. Eyowa. Di badi mukalenga wenda kweka. Amen. Badi mu badi badileja laba. Amen. Badi bamanye dituku ni dilwa dia mukalenga badi bamanye dina dihadiha dia Yesu. Eyowa. Bamanye toni dia budina. Amen. Walundi sokoka mu mikono. Haleluya, amen. Nabikumbaje bishi cheni mumanye. Sesa. Chindi mumanye nchani. Nabikumbaje. Nakumbaje. Amen. Nwandamuna kabidi hanyima hanyi nabikumbaje bishi. Chena mumanyi. Kadi chitu di bamanya chani. Nakumbaje, amen. Malu masokoka ngabenda Nzambi. Amen. Malu mabulula ngetu. Eyowa. Ni bana betu. Sesa. Butumbi bwa Nzambi kibudi musoko abanyangana to bwa umanye byonse bidi Nzambi to umanye. To to to. Butumbi bwenda Ah. bwa kukusokoka malu. Amen. Udi musoko manyanu dina dihadi kwani wanzu kungambila dituku diwapo. Eyo, sesa. Nufa dituku kai kwani wanzu kungambila mukasheba nafa dituku kai kwani wanzu kungambila sinyaba kusokoka. Haleluya. Amen. Butumbi bwa Nzambi wetu. Eyowa. Tu dois interpréter en français parce que c'est le Ça monde va, entier ça va, qui vas-y. Butumbi bwa Nzambi wetu. La gloire de notre Dieu Mwa kusokoka est de malu. cacher quelque chose. Les choses cachées malu sont masokoka à l'Éternel notre Dieu. ngawachendele Nzambi Les wetu. choses révélées malu sont mabulula à nous Ngetu et à tetu. nos enfants Ni abana à betu. perpétuité. Achinichendelela, amen, haleluya. Nene badi balonga mwabe ngambile nujikije chili muni ni pourcentage kai. Vous, les Ufunda étudiants qui mwana êtes muni ici, Mais Dieu vous a caché. vous terminerez les études avec combien de pourcents? Mais Dieu t'a Dieu vous a caché. caché. Dieu t'a caché. Kachi so mudu so kumanye. Pourquoi tu veux savoir ce que Dieu a caché? Banjelu kabayi bamanye wewe so kumanye. Ce que les anges ne savent pas. Branham kayimumanye. Même Branham ne le connaît Wewe so pas. kumanye. Toi, tu veux le savoir. Dieu ne révèle pas toutes choses. Nzambi kayakubulula mianda yonso kuli baprofeta to. C'est vrai. Kimudibi. Les sept tonnerres Mikungulu mwanda muteketa. Retiennent Milama. Le nom nouveau de Jésus. Milama jina jihadi ya C'est Yesu. vrai. Mbulelela. Ça nous donnera la foi de l'enlèvement. Yili tuhesha Mais ditabu jina n'oubliez jambuye. pas que pour connaître ça, Kanu il humoyi. faut le baptême du Saint. Kanu Quand humoyi vous bwani. serez remplis, Hanu kalaba kibu ni c'est tumu. alors. Akukayi. Alléluia. Amen. La partie de l'église ressuscitera. Chituo cha ekelezi ukari mufone chanchu kubika. La partie de l'église vivante Chituo cha sera ekelezi uri ni transformée. moyi ni chikurimuka mubidi. Et tous ensemble, nous allons manifester au monde Tetu bosu hamwa Que ni tulecha bahabulo bani qui twetu. sommes les enfants de Dieu. Tetu kibana ba Nzambi. Nous allons ordonner Ni tutubedi. et la chose va arriver. Ni chitu twamba chikumana. Amen. Amen. Haleluya. Et cette foi qui nous donne l'enlèvement, Ni ce ditabu- troisième pôle-là, ni ditabuja nous dituhesha dia bwibu donne la foi jitakwata na mujilu chisatu et dituhesha ditabuja l'enlèvement. dituhesha ditabuja dia Donc, diambwibwa tous ces événements-là, bwa myanda yonse c'est beaucoup d'événements, myanda nyabunyi mais qui vont se passer dans une période. ni hitanu muchikuha chumwa. Qui connaît la période? Uli mumaye chitwondo ching'anyi. Dieu seul. Nzambi ngaye. Comment a-t-il arrangé pour accomplir? Mubilongolola mushindu kayi bwakubikumbashi. Mais nous avons l'assurance, kati tetu limo tuishiwe comme il est fidèle à sa parole, bumudi mwene lulama qu'il tukulije l'accomplira. Nabikumbaja aleluya. C'est pourquoi Pierre dit, kibwaluka Petero dans lwambano ce que Paul a écrit, mu byonse bili Paul mutufunjila il y a des points difficiles à kuli comprendre, kumyanda mikole mundamu dont les ignorants kuli bantu babi munangenyi tordent le sens. Bakuli munangana chungwiji amen. Paul wamba ne, Paul dit ceci: quand Jésus viendra hikala Yesu mwakulu au son de la trompette, hato hela mumpandalala les morts en Christ ressusciteront. Bali bafu mu Kristo ne banji kubika lya mbeli. Les ignorants tordent. Pindya bachi mulangenyi bo bali bakuli Non, muna quand myanda vous quittez les dénominations pour venir au message, ni c'est ça hadi la résurrection. Hadi umuka muri ngoma muvwamu uye kumukeji Frère. mwene wabika kubafu kichwachi. Bato bajika nyuma. Est-ce qu'on peut enterrer l'esprit? Mais les hommes meurent. Mais les esprits restent. Bantu bali bafwa nyuma ilishala. On voit une fausse connaissance. Tu avais une fausse connaissance. Nous sommes dans l'âge d'appel. Pindya tuli muchikondo chadibikila. On vous a appelé simbakubikila et vous êtes venu répondre. suri kwi kwitaba lubi, c'est-à-dire tu étais mort quand on t'a appelé là, mais Bitalu bidi mwabe byale byanza kola. Les cadavres qui sont ici, levez les mains. Vous voyez? Mwa mwenyenyi. C'est ça, tordre le sens. Kimushindu wa dichubulula chumvuyidi cha mifundo cho chachi kuchubulula. Nous serons dans le millénium. Nitwikala mu bukalenga bwa binunu. C'est le règne Chidunu. de 1000 ans. Satan et tous les démons qui vous troublent liés. Mu bukalenga nungu bwa binunu chinunu jabululu tukengeshewo bamuswika nyonshi ni mbandemo na bende. Quand les jeunes gens vous achètent une jupe, des beaux costumes et tout ça, vous êtes à l'aise avec un gros ventre, alors vous dites, nous sommes dans le millénium. Hadi bena kwitabusha beba bakujila mashinya amatama wena ngochi mwipa nitila vwana umva bilenga wekwamini nji mu millennium kali bobo bali mu millennium wanyi bali bakengabo amen. Le pasteur dans le millénium, mpaste mu millennium sa femme fait les jumeaux. Ah, baye Dans le millénium. mu millennium tukalela Dans la mahasi. maternité des milléniums. Ah, mu maternité ya mu millennium tulela mahasi. Ah. Ça, c'est tordre le sens. Achi kuchubulula mifundu amen. Alléluia. Amen, amen. Ça, c'est tordre le sens. Aisi nkuchubulula kwa mifundu kuyikonyangaji. Grâce soit rendue à Dieu. Butumbi bikala kuli Nzambi. Lui qui s'est révélé à nous, yeye wakadibulula kutuli. Il se révèle à qui il veut ulidibulula Ces anukudiye choses que je udimunanga vous dis malo ni bali batuyisha sont cachées aux riches et aux sages. Mbasokoka bantu Sont cachées babyumba aux kubyanza plus intelligents que moi. Basokoka kuli bantu Mais je bamyeshi dis gloire à Dieu. kali butumbi bukala kuli Nzambi. Car il est écrit, bwali bwane mafunda c'est bambano notre dernière écriture. eye mufundi wetu Il wandekele est écrit mafunda bambano dans 1 Corinthiens 8, 7. mukolinto wakupala. Cette connaissance n'est pas chez tous. Jimanye lituli nandi kajene kuli bantu bonso to. Pour ce soir, bwadilolwe que mon Dieu que je sers depuis mon enfance, Nzambi wanyu nikwatela mudimu kata kubwana bwanyi anuberesha amen, c'est ça. Amen. Amen. C'est le Saint-Esprit qui nous donne la foi de l'enlèvement. Nyuma mwimpa sikiri tuheshe litabusha lya lyangwiba bana. Le Saint-Esprit s'élève dans la puissance nyuma mwimpa nye wenda utanta mu bukola bwenda jusqu'au remplissage. Toni hikale mwokuhulalala. Quand l'Église sera remplie, hikale ekelezia muujibwa nintuma mwimpa alors ahukayi les morts en Christ vont ressusciter. Bafu mu Kristo nababika. La partie de l'Église vivante Chituo sera transmuée. Chituwa cha ekelezia mushala ni moye chachi kulimuka. Et tous ensemble, nous allons manifester au monde que c'est nous qui sommes les enfants. Tetu bonsu hamwa nituleze bukwahanu bwani tetu kibana ba Nzambi wa bushuwa. Bushuwa. La pierre faîtière en train de descendre. Dibue dia mu musonga dihueka. Le Seigneur de gloire. Mukalenge wa butumbi awu. Et nous serons enlevés Tuetu tuambuibua. Par cette foi qui nous donnera la foi de l'enlèvement. Ku ditabuja edi diatuhesha Cette ditabuja dia diambuibua. puissance qui nous donnera la foi de l'enlèvement. Bukole ebu buatuhesha ditabuja dia diambuibua. Pour ce soir, Bua dilolo edi, encore une fois, bua musangu que le mukuabu, Seigneur notre Dieu vous Nzambi wetu anubenesha. Si cela est la volonté du Seigneur, Ikalabu ndisua dia wa tshiendelela, nous allons terminer ce grand thème le dimanche. Netuikale mua kujikija tshiena-bualu etshi tshinene mu Dia Lumingu. Priez pour nous. Tulombelayi koku Nzambi. Nous prions. Ne tuetu etu tunulombela. Mettons-nous debout Tuimanayi kulu pour un moment de prière. bua tuetu kulomba Nzambi.